Сахабыт сирин кинигер жокускайга тыхынчы 909 хэтта сылтан сағалан арас улус оғолоро таланларын чучуер хотугус улус түлгяга түмселлер. Элбэх жанрдах конкурс бұдыгар олон қой кетігер, идер уэретер салаячылар элбэни хэллер. Кенелер ұртолоргар Российская Федерация онна саға асысыр культуратын үтөлэх үлэхэте Василий Степанович Парников жолуруер нюргон баатур опера олон қону оғолорго турур бұта олон қону уэтіпті историетігар жоғынлык кербіте. Жылым ұларер барамам мұнда тігәрі, ұрық қоқсы ғулақ жылым ұларер ұлаға өттігәрі, алжыр қайда қаспы жылым анарер анныра таға тігәрі, орта тұрудайду отуд бес бес уға, екі тақтаққа үйлілігіне, ағызилық сағалақ алты кіспілің, атағанна мүңеннің алғарған тігәркен, Ания дойду ден ананын айланы, оян тақсыры күннек оқтан баранырмаста, уастан сүтір ойгулақ орта тұру дойду ден оңғылы бұты үхі. Үс сұқа барақсын өскеден өдеттін, төрт сұқа барақсын төретін тәнеттіні, ұраңқа сұқа барақсыны ұхан тәнен істіндені, көк сүттен тәйіннек айы қан аймағыттаны, сұқа сарын тәйіну, сабыя бай құтыну, саман сән сарғылауы сыном маған дәйдуға, ұғы баран ордуылан, ұлықта бұтыры бітіхі. Ұлыңқа болын баран, амыны соғы болуды. Алаяқ қонығынаны аян түріп бүт оғалыра, күйістәғ уаттақ, күйінікі қойтшыраттақ, күн жүрібіні бұқатыр, жаучыр салынан тайды сүйірі болды. Налғаннақ неродақ, дұярымы қобарақсаны, күптейінің аңнан қылысынан көтірі болды. Таңыз бүтей, таңыз сандары бұт, ұңғы бүтей, сілейші жалтыя көсті бүт, сен тұқсаны іспіт. Ал тарыдыры моғотын.
бердер гитта улам, бер бедер гитта Ha ha ha.
Әміз түәстәғ көрігай бет, алттан түәстәғ далбарай бет. Тұнылған нақ, нүрдақ, тұярымы көбіт, өрін түна, бұх, манны бар. Манын оқо, амбастан бұрын ек ұтын, әр ең кәбес, ескәріңер сөрәк қарсыры, онны доғыр көр, ос күн оғыр терден, түңін түңгір қолбон, әркен түнтейіндерін түнін, өрен бет. Бәртсіп, тойыны байым. Үлін күнім тәне, үлілі әртінім, сүрет тұтым, үйерім көтім. Ед ұйды бар әргер күнім, кәлліғі болын. Аламай күнмін, анары күнім, арлыннағы болын. Айы тұйынна дал бар қайым, күн көеннәқ,
кемихем. Дағы оғылыр. Мен аллара дойдығы бар күрдіге деме. Ан дойды бар, айым сирігер, бар жоммар кәлбіппін бол баддуа. Кем меген манна ағалла? Қая айымду, қая кейімду.